Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama aku di channel Kasena Rajut, channel tutorial yang paling mudah untuk dipahami, diikuti, dan dipelajari. Pada video kali ini, aku akan membuat strap masker rajut dengan model bunga matahari seperti ini. Buat kalian yang penasaran, jangan kemana-mana ya. Tapi sebelum itu, jangan lupa klik dulu tombol subscribe dan lonceng notifikasinya. Kalian siapkan dulu alat dan bahannya. Yang pertama, benang polyceri. Aku menggunakan 3 warna, yaitu warna kuning, hijau, dan coklat tua. Kemudian korek api untuk memutuskan benang, jarum tapestri atau jarum berlubang besar, 2 buah kancing, dan hakpen. Aku menggunakan hakpen nomor 3. Pertama, kalian lebihkan benang kira-kira segini yang nantinya berfungsi untuk menjahit kancing. Kemudian kita mulai dari sini buat simpul awal dan buat 10 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian kita gabungkan menggunakan tusuk slip stitch di rantai yang pertama. Nah, jika sudah seperti ini, untuk langkah selanjutnya kalian buat lagi 10 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kalian tahan di sini, kemudian lanjutkan dengan membuat 9 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nah, jika sudah seperti ini, kemudian kalian slip stitch di rantai yang pertama. Buat 1 tusuk slip stitch, kemudian 1 tusuk SC, 1 tusuk HDC, 2 tusuk DC, 1, 2, kemudian 1 tusuk HDC lagi, 1 tusuk SC, dan terakhir slip stitch. Nah, sudah jadi satu bentuk daun. Kita lanjutkan dengan membuat 10 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kemudian kita tahan sampai sini dan lanjut membuat 9 tusuk rantai untuk membuat daun yang kedua. Nah, slip stitch di rantai yang pertama, kemudian 1 tusuk SC, 1 HDC, 2 DC, 1, 2, kemudian 1 HDC, 1 SC, dan terakhir slip stitch. Jadilah untuk daun yang kedua. Selanjutnya kita buat 85 tusuk rantai. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nah, ini dia sudah selesai sebanyak 85 rantai. Jika sudah seperti ini, kemudian kalian lanjutkan dengan membuat 9 rantai. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dan kita akan membuat daun lagi dengan menggunakan 1 tusuk slip stitch, 1 tusuk SC, 1 HDC, 2 DC, 1, 2, 1 HDC lagi, 1 SC, dan terakhir slip stitch. Nah, 1 daun sudah selesai. Kemudian kita lanjut ke daun yang kedua. Caranya sama. Pertama buat 9 tusuk rantai. Nah, ini dia daun kedua sudah selesai. Jika sudah seperti ini, kalian buat slip stitch, masukkan ke rantai yang ini. Kalian isi sampai di rantai yang terakhir. Nah, ini dia, kita sudah sampai di rantai yang terakhir. Hasilnya menjadi seperti ini. Kemudian kita isi slip stitch lagi. Nah, masuk ke daun. Nah, masuk ke sini. Kemudian kita buat 5 tusuk slip stitch. 1, 2, 3, 4, 5, dan buat lagi 9 tusuk rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kemudian buat dengan cara yang tadi. 1 slip stitch, 1 SC, 1 HDC, 2 DC, 1 HDC, 1 SC, dan terakhir slip stitch.
kemudian kalian lanjutkan lagi dengan mengisi tusuk slip stitch di rantai selanjutnya. Nah, jika sudah sampai daun yang ini, kemudian kita buat lagi 5 tusuk slip stitch. 1 2 3 4 5 kemudian buat 9 rantai 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kemudian ulangi cara yang sama dengan membuat 1 slip stitch, 1 SC, 1 HDC, 2 DC, 1 2 1 HDC, 1 SC, dan slip stitch. Nah, jika sudah, selanjutnya kalian isi lagi slip stitch di rantai selanjutnya sampai akhir. Jika sudah sampai akhir, kalian kunci rajutan dan putuskan benang. Nah, seperti ini hasilnya, dan kalian buat sebanyak 2 buah dengan panjang dan ukuran yang sama. Kemudian kita lanjut ke pembuatan bunga. Untuk cara pembuatan bunga, kalian bisa cek di video aku sebelumnya. Nanti aku tulis linknya di deskripsi ya, bisa kalian cek. Selanjutnya kita lanjut ke pemasangan bunga. Nah, ini saya sudah buat untuk sisi yang sebelahnya. Seperti ini hasilnya. Kemudian kita pasangkan bunga di sebelah sini. Kalian boleh ditempel dengan cara memakai lem atau juga dengan cara dijahit. Kalau aku lebih suka dengan cara dijahit karena bisa lebih kuat. Nah, ini bunganya sudah selesai saya jahit, hasilnya menjadi seperti ini. Dan jangan lupa kalian rapi-rapikan sisa-sisa benangnya seperti ini. Nah, kemudian kita lanjut ke pemasangan kancing. Kita pasang kancing sebelah sini. Caranya dijahit seperti biasa ya teman-teman.
Nah, ini dia kancingnya sudah selesai saya pasang. Dan sisa-sisa benangnya sudah saya rapikan. Kemudian selanjutnya kita lanjut ke pembuatan stoppernya. Kita simpan strap maskernya seperti ini. Kemudian ambil benang yang berwarna hijau. Kemudian buat simpul awal. Dan simpan strap masker di atas benang seperti ini. Selanjutnya buat satu rantai dan buat 4 tusuk SC. Nah, hasilnya menjadi seperti ini. Jika sudah membuat 4 tusuk SC seperti ini, kalian buat 3 tusuk rantai. 1, 2, 3 dan balik rajutan. Kemudian buat lagi 4 tusuk SC dengan cara mengkait 2 benang seperti ini. Nah, jika sudah selesai, kemudian kalian buat lagi 3 tusuk rantai dan slip stitch di sini. Kemudian kunci rajutan dan putuskan benangnya. Jangan lupa kalian rapikan sisa-sisa benangnya. Ini dia hasilnya setelah benangnya dirapikan dan strap masker rajutnya sudah selesai. Sekian video tutorial dari aku. Semoga bisa dipahami dengan mudah. Mohon maaf atas segala kekurangannya. Jangan lupa share video ini sebanyak-banyaknya jika video ini bermanfaat buat kalian. Sampai jumpa di video tutorial selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.